It's a Brooklyn production. What's up? ¿Cómo están, amigos, familia? Espero que todos se encuentren bien. Les voy a conversar cómo comenzó esta remodelación, esta construcción, porque no estaba en los planes. Todo fue que a lo que voy al baño siento algo raro. Miro al piso. Oh no. Bueno, para no alargar el cuento, una tubería se ha dañado. Pero me doy cuenta que el goteo no es el único problema. Anteriormente también hubo un goteo de un sello que se había dañado. Este mueble ha sufrido 2 filtraciones, por lo cual decido mejor aprovechar el momento y sacar este mueble y darle mantenimiento. Y a buena hora, porque ya se estaba acumulando mojo, aún había agua atrapada debajo de este mueble y como vieron era un desastre. Y después de 12-15 años ya le tocaba una restauración. A veces las cosas pasan por algo y lo primero que se hace es quitarle todo ese barniz viejo, utiliza la máquina donde se puede y lo que no se puede a mano. También decidí eliminar ese piso viejo ya que había cogido mal olor, también tenía partes que se estaba pudriendo y más que todo para no tener ese problema en el futuro, ponerlo en unas patitas. Aunque no puede poner las patitas que venden ya que son más altas y si la cortaba más iba a dañar el estilo, el diseño de este mueble. Entonces tuve que hacer mis propias patitas. Utilicé lo que tenía, que eran estos tubos de aluminio y va a hacer su función. Lo importante es que ya no va a estar en el piso y no creo que se ve mal, no se ve tan feo. Que mantenga el mueble fuera del piso en caso en el futuro haya regamiento de agua o otro goteo, porque nunca se sabe. Y como pueden ver, este va a ser el nuevo piso. No es Guayacán, pero es de madera, es de pino. Mientras que no sea de ese acerrín compresado, va a hacer su trabajo y va a quedar muy bonito. Y por cosas de Mother Nature no podemos avanzar con el trabajo. Mamá naturaleza no permite. Todo este día ha estado lloviendo o llovinando. La tengo preparada, lista para pintar, pero había sol esta mañana y son ahorita las 11 de la mañana y veo cómo está el cielo. Eso es lo que daña el trabajo, que no me puedo arriesgar. Comienza a llover y me toca pintar. Y con humedad no se puede pintar. Y para que quede bien bonito hay que pintar varias capas, varias lijadas en cada pintada. Y como es un mueble grande, hay que hacer un día con sol, un día seco. Aunque no haya sol, pero que no esté lloviendo ni que haya humedad. Por donde yo estoy, este patio, esta tierra levanta mucha humedad y no permite sacar. El barniz no es igual que la pintura. Esto es lo que pasa cuando llueve todos los días. Está bien que llueve una vez a la semana, pero todos los días. Sí, el otro día casi me voy de cabeza entrando a la moto, ya que el piso se pone como resbaloso. Todo esto negro o verdoso es mojo, creo que así se dice, pero bueno, se pone resbaloso, peligroso. Entonces voy a aprovechar y hacer limpieza, ya que no me quiero arriesgar y desperdiciar el trabajo, material y tiempo tratando de pintar el mueble con barniz. Continuamos con la segunda parte en la prox y ver los resultados, cómo quedó ese mueble. Bueno, hasta la prox. Ya tú sabes quién es Brooklyn Production. Peace. La lluvia daña todo, men.
siquiera para dejar limpio un chance, no se puede. La lluvia no deja hacer nada. Odio esta temporada.